Arühnü Abüdongba nengse hi lolinü thsacho. Arühnü Abüdongba nengse hi lolinü thsacho. Abüdongba tsü atsa, ko Israel nengdang abi amüi achangka mühle. Atümungnü palu kohchonü Abüdongba nengse züdecho. Hütsünü ihsanü Jisu khu ihsa kangmübü roh-i Tsingrangba khyang anengse pekap khu abi Abüdongba-i pü nyingcho mübünung. Atsa nguchinung ko trodanung tanücha. Tunüo hiri amübü tsünü Tsingrangba künyangsohre. Therefore, by him, Jesus Christ, let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. But do not forget to do good and to share, for which such sacrifices God is well pleased. Hila shibülung lirüti, hila live stream lanü ihsa SPLK müyurüti khütoi hiba anengse thapcheh la ade hiba Tsingrangba te mübünü liro, ihsa SPLK Sangtam Baptist Lithro Kohima nenglanü künyangsenü apüm khechore, lungtire chengelang ihsa hiba anengse chaba thapcheh hiba yo amüwanung ihsa hila ashibülung kula thsanung kohle, ihsa sati shibülungba la thsanung kohle, palu kula live streaming thingnü pümrüti thsanung kohle, Tsingrangba khyang ihsa apümnü anengse cho abi mübünungba hütsü apüm te chechore. Chengelang ihsanü working calendar khüdu ihnü hiba anengse thapcheh hi chechoba du mah. Tange hiba thapcheh chechocho khunü ihsanü lede ihsa külüpbong, ihsa khyang müwajübong, ihsa akang lisohbong khyang anengse jünungba khüdu ihsanü commemorate thsare, khüdu ihsanü khüdunü khüdu thsachidanü hiba amüwanung changdare. Chengelang ihsanü Tsingrangba khyang anengse jüba lede ihsa akang anengse jüba bekhyah khüdu. Tange adesü chengelang hiba anengse jüba chechocho khunü Tsingrangba khyang anengse jüba ihsanü limit müthsare. Hiba decoration nü limit müthsare. Ihsa shibülung khunü limit müthsare. Tange ihsa akang li ayung Abüdongba yuzi thsanü anengse jünungba khütoi ihsa Tsingrang aling liro, khütoi atsanglang liroba hütsüsü ihsa müyurüti te chomüchire. Ihsa shibülung nü lirüti khangla palu kula mahkhang la tu mütüm la thsanung kohle nührü ihsa SPLK müyurütinü ihsa Abüdongba khyang mübünü abi jingring tronü lüpcho nengdang anengse chonü ihsanü khi shiki mükiba asang tsü ihsa shibülung lirüti sü khangla palu kula pümrüti sü yamüsunü thsasongere. Ihsa pümjilanü ihsanü yanü Abüdongba khyang ahechi, Tsingrangba te ahechi, to God be the glory. Hiba khi thsanü Abüdongba ihsanü mübünung. Ihsa müchangnü shemüsure. Tsingrangba te ahechi amüla thsang, abinü müichonü atsurü jücho, abinü apu akang mübü jücho, apüm sü tuba takang kang tru jücho, Abüdongba nengse limihnü ayungi, Abüdongba nengse nührünü künyang thang. Au ya atsudhre Jisu Khrista kuro, anguchi nengdang abi neng mülasong. Ade king akangcheh ashanü licho, yudsirü te Tsingrangba-nü nyingchocho, amünyi nyitsarü sünü yutsiro, hütsütenü arüh langjang khyüchore. Abüdongba nengse limih nü ayungi. Abüdongba nengse nührünü künyangtang. Au ya nga tsutre Jisu Khrista kurong. Anguchi nengdang abi neng mülasong. Nguchi amüla abinü tokuko, Jisu Khrista kuha künyang amüla. Ta adesü ala akünyang thsanung. Lituba khode Jisu ngunang, Abüdongba nengse limih nü ayungi. Abüdongba nengse nührünü künyangtang. Au ya atsutre Jisu Khrista kurong, anguchi nengdang abi neng mülasong. Hiba bekhyah Tsingrangba khehla apüm yohpüchonü ihsa yutsirüti la lasih king la dangkhidangnangnü lide, hila Mrs. Santiman la azitoro abikehnü Bible khinü amüwa tsiyo dangkhidangnangnung. Dangkhidangnangde trodanung nengdang azengtacho khüdu hita khire. Nengsekhi 74 akonü 23. Nengsekhi 74 ako 23. Hita ihnü khimüchire. Nengse jüba tsü Tsingrangba khyang kang mübü thsasoh, ko akohba khyang nühnü nyingchocho apüm chang. Nengse jüba tsü ih tichiba kang mübü lile, ko ite nyirü atümungnü ihnü khümchonung hi amüsa yu lile. Sade dangkhidangnangre. Akang ko bekhyah apüm la tronü liba, khümchonü liba, akohbong Tsingrang nü khyang anengse ko atichi amüla jüre. Aya, Abüdongba Tsingrangba Jisu, ihrü limih nyitsarü, ihrü sumüzi adrong lile, ihrü müchim müchim adrong lile, nü jingte nünü khyünyenung tsü müchoba, müyaba, müwüba, münguchiba adrong lile. Ta Tsingrangba-nü ihrü khyang yanglilümnü nü Tsingrangba-nü ihrü khyang mülang bicheh ko nü te kihchi dangkhidangnangre. O akohbong Tsingrangba, hiba bekhyah khütubinü hiba kukhüm la along müzi amünyi lümchung amütsa, hiba tsingtsang sününü müsachichang, hiba kukhüm sününü müsachichang, ihrü akang nünü müsachichang, hiba kukhüm la zaro liba nü müyurüti akangti müsachichang, kukhüm lanü khüdu hiba ashibülung anengse jünü kyoyaro arüh akangti sününü müsachichang konü amünyi lümchung atümung tsü ashah khyüsoh amükoh jürosoh. Jisu akohba nenglanü dangkhidangnangnü amünyi ashah khyüsohnü ibe müsachire. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Aya, Jisu, nü neng mütozah sere he. Nünü müinü liba hiba lithro la ihrü Sangtamrüti kukhiti akangti uwa Tsingrangba. Hütsüta January khüdulanü dikehba chinge ta shinü Tsingrangba achomang khümki pohki. Nünü norochoba nünü khümchochoba nengdang nü neng mütozah sere he. Atsa adronglanü khümchoko, phamüling adronglanü khümchoko. Ashakya alongri thsamütsa suro, mütsu müyung mükhyam mübi suro apüm la Tsingrangba nünü khümchoba. Chinge hiba nyümong anengse jüba nyümong amüla chinü. Chokehko nyümong kehta shila nünü ihrü akang kukhiti norocho nengdang. Hallelujah, Jisu, nü neng mütozah sere he. Akohbong uwa Tsingrang, akohbong uwa Tsingrangba. Ihrü lithro la sü thsalenge, lithro nguchi. Ashibülung ko hi khüi jachiliba liro hi sü akoh ngunü. Adesü tsüro ihsa guest house. Hütsüro hiri mii nü kohchehsohnü akoh ngunü. Thümchehsohcho nengdang Tsingrangba khyang anengse ahechi atichi amüla jüre. Amüiba Tsingrang, ihrü lithro la Abüdongba. Nünü khingkurü athrerü. Nguchila yarüti adrong nünü müwajücho anengse jüre. Promotion adrong jücho nengdang anengse jüre Abüdongba. Ihrü tsutarüti nizarüti nguchi yangchirüti nünü müwajücho anengse renü. Akhi athraba la würüti uwa Tsingrangba hiba lithro lanü. Khüta tsauba lanü Tsingrangba nü thimüsunü mii nü. Akoh ngusohcho nengdang Abüdongba khyang anengse jünge müjükhang he. Hallelujah. Amüiba Tsingrangba, Sangtamrüti kukhiti la uwa Tsingrangba. Nünü hütsüta chakang sü romisi khütoi nünü müwajücho hütsü nengdang mii nü khyang anengse jüre. Amüi Tsingrangba. Nü te yonge sü müyo khangnung ihrü khyang müwajücho. Nünü trocho khümchocho nengdang. Abüdongba khyang anengse jüre uwa Tsingrangba. Hi atümung tsü ihrü kohcho sitsacho ihrünü. Abüdongba hi atümung tsü ihrü tu sü mühle ta nü khunü lile hütsüeko. Tsingrangba khyang anengse ko atichi amüla jüre. Amüiba Tsingrangba chünyang hila. Hütsüro ihsa züro liba müyurüti ko kukhüm la pümbarüti. Nü yunginung Abüdongba lungpise nü hütsüta Abüdongba yingbamde. Abüdongba nü dikehrü sünü nü yusi hinung. Langba bala sünü nü nohlüm khyünung Abüdongba. Nü amnü khunü jingchang ko ihrü apüm amüwanung nguba. Abüdongba za shotsinung tsünü Tsingrangba rü amnü alangchi hiba kukhüm la jüro. Nünü müchangkaba amüwanung la hiba ashibülung thsasohnü he konü. Ihrü shutsa akangnü tusü thsanung mükohchonü. Nü chahnü atro arüku akohba. Zita se tsiyonü. Anengse jünü dangkhidangnangre uwa nünü khüta lümro züro du thsa. Amen. Tsingrangba tsü atsa. Lede, lede Tsingrangba tsü. God is good in all the time. Tsingrangba tsü atsa lede ko chünye atu achangka müliba Tsingrang lile. Chünyelang ihsa Sangtam Baptist Lithro Kohima anengse jüba thapche. Hiba Tsingrangba khyang anengse jüba bekhyah khüdula. Müyurüti khürü khyang anengse jüba hi tsü tuo, nü nengdang, nü kukhi nengdang. Tuo, nünü khüta nyichehroba, khürü khyang tsingdhingde, khürünü ta lalingchoba, ihnü ihsa te ta khingere. Anengse jüba hi tsü, Thanksgiving, hi tsü tuo khangla khürü nengdang. It is all about the love and gratitude towards our God for his unending love and mercy. Pü khürünü ta yoba lile. Ihsa müyurüti khürünü, khürünü te sü nyitsarü khüdunü yoba tsü, kukhi khüdunü yoba tsü, acknowledging the omnipresence of God in good and in bad times. For what he has created, for his compassionate mercy, his presence and assistance in our lives, for his redemptive tenderness for himself. Prayer turns to gratitude and praise when the things asked for have been granted by God. Thanksgiving is the act of expressing or feeling thankfulness. Ade sü nyitsarü khüdu ta yoko. Thanksgiving is being grateful for all the good things and specially, hita yoba lile, and specially being grateful for the hard times, as these shape us both spiritually and mentally and mold us into what we are today. Kukhi khüdunü yoba tsü, Thanksgiving atüzü tsü, Tsingrangba-nü lüpchola ihsa khyang müwajücho nengdang, akang tsaying yubajücho nengdang, anengse jüba. Ko hütsüla John asang thüre thüro la thranü licho roh-i sü, ihsa akang kukhi tsaying yubajüba tsü khütang anengse jünung atsalang. Hita yoba khürü kukhinü. Adesü achangka la ihnü khüdu adesü khingere, ihsa member nü jüchoba. Thanksgiving is sharing the blessings unconditionally. Thanksgiving is, in other words, unconditional prayer. How true. Ihsa apüm hiri apüm bate, nührü hila ihsa shibülung nü lirüti. Mahkhang la live streaming la te ihsa müyurüti khüdui nü thingyaro. Nührü khyang sü tsingdhing khang la atsauba, asauba, amichauba, nührünü jünung. Ihsa apüm yo palu palu definition lile. Tangi foundation principle ba tsü Abüdongba hi khüdui atsa. Khüdui anyemüyangnung. Ihsanü la ihsa thonü müchiba, ihsanü penü müyochehba, amüwanung hi lile. Hütsüeko adeba bekhyah, ihsanü anengse jüba dangkhidangnang khüdu thsangere. Hila shibülung nü lirüti, palu kula pümrüti khyang sü request khüdu thsangeba tsü, hiba dangkhidangnang hila, ihsanü pümchilanü, excuse me, pümchilanü yaba kheh tümüsunü ihsanü hiba dangkhidangnang thsanung, ihnü, ihsa apüm müyurüti, SPLK müyurü apüm khyang chehchongeba, achangka la ihsanü amüwanung chingnü dangkhidangnangnung. Tangi hiba bekhyah hi tsü ihsanü, kheh tümüsunü, Tsingrangba khyang anengse jünung. Ihnü ihsa te dangkhidangnang yunü müyore. Tangi palu kukhi, palu nübi, kang ihsa nyitsarü, ihsa yucho, ihsa lithro, Tsingrangba-nü khüdui müwajücho, nyitsarünü nguyale, ihsa yuzi lile, ihsa nütse, ihsanü nguyale, ihsanü experience thsayale. Hütsüeko hiba bekhyah, ihnü request thsare, palu kula pümrüti, mahkhang la khüila nü yangesü, nü püm yangesü, nünü pümchilanü yanung, aunü nüpü, atanü nüpü, apüm yanung, hila shibülungrüti sü yanung, ihsanü kheh tümüsunü, we will offer our sacrifice of thanksgiving. Amüwanung müchingnung, tangi Tsingrangba künyangre, hütsüba tsü, müchangnü yongere, hütsüeko, shall we all rise to our feet? Shall we all stand? Müchangnü du yuva chüronü, kheh tümüsunü, anengse, Tsingrangba yo aneng tümüsunung. Dangkhidangnangre. Hallelujah. Nengsere, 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 nengsere. Nengsere. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord now and forevermore. Bless the name of the Lord. Hallelujah. We worship you, we adore you. We offer you praises. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Nü nengsere. Nü nengsere. Lüpcho nengdang nü khyang nengse jüre. Lüpcho nengdang nengse jüre. Abüdongba. Akang hi sü chichiba hi sü anengse jüre. Wa. Hi nü sü yuzi thsare nü khütoi amüwanung. Khütoi asohnü amüwanung. Nü anyicheh khütoi Abüdongba ihrünü müchiba. Anyemüyangnung Tsingrang ihrünü müpüre. Hallelujah. Tsingrangba nü khyang anengse jünungba. Nü khyang anengse trap müpüjünungba khütoi atsanang liro. Hallelujah. Nü nengsere Abüdongba Jisu. Nü nengsere nungnü, nü nengsere. We bless you, Father. We bless the name of the Lord now and forevermore. We uplift the name of the Lord. We thank thee, Father, for your manifold blessings. We thank thee, O God, for your wonderful deeds in our lives, Lord. Nü khyang anengse jüre Abüdongba. Hiri apüm amüwanung hi nünü jüchoba. Chenge akang liba hi sü nünü jüchoba. Nü khyang anengse jüre. Chenge hiba bekhyah la. Ihrü SPLK müyurüti apümnü Abüdongba nü khyang anengse trap mübü hiroba hi uwa Tsingrangba-nü nü khehchochang. Ihrü Sangtamrüti Kohima la lirütinü nü khyang anengse jüba dangkhidangnang hi müthehchaba hi Abüdongba-nü nü khehchochang. Hiba nengsenü aling lile, nü thsalang lile. Tunüo nü yanglilüm ahechi amüla Tsingrang. Nü khyang du hiba bekhyah ihrü Sangtamrüti aza azi apümnü anengse chonü nü khyang künyangre ba dangkhidangnangre uwa lede nü lümchang. Amen. Müwachang ihsa apüm pümnung. Nührü lasih jingla dangkhidangnang lide ihnü yuvacho dangkhidangnangre. Lede ihrü müwajünü liba uwa Tsingrang, hiba anengse jüba thapcheh shulüm nü khyang du anengse ko aichi apüm chüre. Uwa Tsingrang, ihrü akangnü dikehba kuthsiti, jünirüti, kanglungrüti ko lüpcho nünü ihrü khyang thangchinü müwajüde nü neng du alaa sire. Mütozah uwa Tsingrang, hiba nü khyang anengse jüba thapcheh la nü müyurüti khütoinü nü müilümcheh kuthsiti zehnü alang thüre nü khyang mübünung hiroko. Hiri apüm nünü müwas müsachang ko arühnung bekhyah la sü nübi ko kukhi nü nenglanü du alaa müwajünungba. Hiba kuthsi ko amübü hi apüm nü nenglanü du müsacheh amübü chingyo dangkhidangnang thsare ta hi apüm nü lümcho du thsaang. Amen. Ade hiba bekhyah la ihsa SPLK nenglanü Tsingrangba khyang anengse jünung, khi khunü anengse jünung, atsüko ihsa liri bongyong khyang, Abüdongba khyang anengse jünungba, ihsa müyurü khyang müwajünungba bekhyah khangchuchüre, hütsü khangde ihsa yo pastor nü ihsa khyang Tsingrangba yu hironung. Abi mübü künyangsohka. Adicho amüwanung ngunung, ihrü lithro la liba, müyurü khyang mütozah, dangchilisoh, dangchilisoh, Abüdongba-nü amüla, ihrü khyang polo chihiko, nü achomang ihrünü künyangre. Nührü mahkhang dikehde, mahkhang tsütimung. Nührü shükusih ko shüsi lulanü singsi lade, mütawi tsüti tsü mümükicha mung. Kang mükhu Abüdongba nührü Tsingrang khu kuyang, nührü fürü akhu khacho hirong. Sanza mahkhang mizaza atwa nyikihlanü tachong. Hi Tsingrangba yu lile. Mübü nyümong arangcheh, yutsirüti apüm yang Jisu Khrista amüi salam seyochare. Abüdongba khyang anengse ahechi athichi apüm chare. Chünye ihsa lithro la Tsingrangba khyang anengse jüba thapcheh khüdu pathsa chehchonü khyade, ihsa apüm amüwanung ngunung eko lasih king la longdinü dangkhidangnangnü Tsingrangba yu anengse jüng hiba yunü ihsa te changdanungba künyangse shemüsuyare. Ihnü ade ihsa te Tsingrangba yu khiko nüchehcho akhi 23, Exodus chapter 23, verses 16, 17 lanü 19 tashi thingkang la, 14 to 16 la thingkang la, Abüdongba-nü Israelrüti te tsüti asang mung ko hütsü Tsingrangba khyang anengse jünungba abinü tsüti yoba tsü hümdhse tsüti khüdu, hiba mahkhang tsüti khüdu, mütawi tsüti khüdu. Ko hiri tsüti asang tsü Tsingrangba khyang anengse jünü mungnungba Bible la khütang tsitsa thracho ihsanü ngure. Tu nengdang ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung hi khüdubi ihsa apümnü lümthingsohnyire. Sü khyang anengse jünungba mahkhang la hütsü tu khyang lanü khüdubi lümthingsohnyire. Anengse jüba labi lümthingde, chünye de ihsa apümnü müdhe liba Olympic alimih la anengkhung shachaba hi ihsa apümnü müdhele. Ihsa Indiarü shacha roba atanya khüdunü gold medal akhudiba, chakang Indiarünü medal thüro ta shingurocho la, abinü akhudiba hiba Neeraj Chopra-nü hütsüba javelin throw la gold medal ngurübai. Khode hütsü gold medal ngucho Indiarü apüm künyangrübai. Indiarü yola imizi nümizi. Ihsanü khode thingchonü WhatsApp jingnü Indiarü gold medal khüdu nguko, TV la thingrü gold medal, hütsüba akünyang amüla. Hütsüeko government-nü, Haryana government-nü chünye paper la thingde la abi khyang crore thüro jünung-e thra ihsanü ngurübai. Hütsüya just an example. Künyangba anengse jüba tsü tirale. Ko hütsüba tsü hitoi jünye, mahkhang India government-nü khütang jünye, mahkhang amülung babanü tsü khütang jünye, akünyang tsü hütsüdenü ababa mürang bachiba. Olympic shaja khüdula akoh ngucho mii alimih la ihsanü tsüroh-i hechi lümthing likhang la, Tsingrangba sünü ihsa akang hi apu kyocho la külüpba, adesü müchangkaba akang ihsa khyang yoba jüba, hütsüba Tsingrang khyang anengse müjünung do. Khüdubi ihsa apüm lasih king la hütsü study khüdu thsanü lümthingnü bamsohnyire. Bekhyah shingkang shingkuko Mosa te Abüdongba-nü ihnü ade khiba Bible hi, hiri tsüti hi tsü mungnü, ko Tsingrangba khyang anengse jüba, ko hiba celebration of harvest, mahkhaba tsüti, ko Thanksgiving tsüti, it's almost same, sako tu lile. Anengse jüba tsüti yang yoba khanglang, akhu yang yoba khanglang, khüdubi adesü hümdhse tsüti khüdu khyünungba, Adesü mahkhang tsüti, mütavi tsüti, ihsa apüm yangyoba papa lile, anü anü pa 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 bekhyah la, Tsingrangba khyang anengse jüba, tsüti hiri mongnungba, Abüdongba-nü Mosa te yochoba. Hütsüeko hiri tsü arühnü lulanü yangyochehba apüm nengdang Tsingrangba khyang anengse cho mongcho ihsanü ngure. Hila Ibri ihnü Bible khüdu mütozah khinung, Ibri akhi 6 ko arüh 7 la Tsingrangba yula thranü liba ihnü Bible khüdu ihsa te khimüchinung. Ibri 6 ko arüh 7 la, Hebrews chapter 6 verse 7 la. Alih khüicha tsing adrongbi ro ziro ko sürünü yutsaro, arüh khyang tsuyongnung chiro, hütsü Tsingrangba-nü müwajüre ko yonü lile. Lula yingki bosohba, lula tsamarü tsasohba, apüm tsü Tsingrangba-nü chikhire konü Bible la Ibri thrarünü yonü lile. Ihsa lula nguchichehcho apüm nengdang, ihsanü kheh nguchichehcho apüm nengdang, Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba lümlong apüm bichinü, hiri apüm ihsanü khode hütsüba amüwanung khüdu lapalongrünü, khyapalongrünü, kohchehrünü, Tsingrangba khyang anengse jünungba du tsü khütang adrongde khüdu lile. Hila ihsanü anengse jüba labi lümthingba khangla adrong lile. Ta ihsanü hütsüba anengse jüba la, la anyüla khütang common thsanü ihsanü nyichehba khüdu tsü ihsa yukhunü yula anengse jüba, appreciation. Mahkhang la ihsanü felicitate thsaba, künyangcho yoba, ihsa yulanü künyangre ko yoba. Mahkhang la chomang ko ko yoba. Yu hiri tsü mahkhang la atsiba la ihsa atsongdanü yochoroh-i, kheh künyangre ko yoba. Cho atsüri chaku yu atsa künyangre ko yonungba yu adiu tsü mühle. Ko ihsanü lang khüdu künyang khang la künyangre, congratulation. Ako amüla zo kohcho nengdang, kohse ihsanü jüre. Ihsanü lang khüdu nengdang anengse jüre, hütsüri khütang adrongde. Hütsüeko, hila scholar khüdu C.S. Lewis nü, abinü yoba tsü, ihsanü, ihsa suro apüm la, Tsingrangba khyang anengse jüng ko yonü lile. Ko hiba, yu hi tsü anyichehnung ake khütsa ko tangi, lümthingwüde ihsa nengdang, hila yu amüla khüdu lile. Hütsüeko, ihsanü, in all of our fortune, ihsa akang la tu mütoro, hütsü apüm la anengse jüng ko yonü lile. Ko hütsü atsa thsa kang la tunüo hütsü atsa-e, hütsü nengdang anengse jüng. Ta hütsü amütsa thsa kang la, hütsüla ihsa khyang arangcho khüdu chürosohre, hütsü khunü ihsa khyang alonglüm khüdu chürosohre, hütsü khunü alimih nyitsarünü ihsa mütsa münyeba, manye ihsa yo Tsingrangba rü müchangka the eternal purpose of God, eternal salvation kheh liro. Hütsüba nengdang ihsa khyang anyichehba khüdu chüre, hütsüeko bekhyah apüm la anengse jüng ko yoba. Ihsa yunü mii künyangre, chomang ko, kohse jüre ko yoba. Hiri yu tsü khütang atsa khüdu lile, ko hütsü khütang adrongde khüdu ihsanü ngure. Anyüula, anengse jünung la ihsanü lümthingwü kang la, ihsa yo belanü, yulanü, chüroba. Hila ihnü, mütozah, example khüdu yonyüba tsü chünye de kinyübong de hila, ihsa Manipur lanü, khingkurü khüdu, abükyü weightlifter, abisü ihsa apümnü müdhe, hütsüba medal, silver medal nguba roko. Ko abinü, abi akünyang apüm tsü, lang khüdu hila münguchide imüsi mükyang ko, abinü künyang khüdu action ko ngusohba tsü, ihsanü social media la, khütang viral thsa nguko. Abi training bekhyah la, truck driver dinü, truck driver nü, abi Imphal lanü, abi training khyaba, jaka lang tsü, kilometer 25 sangre kala, wücho khyanglangnü, bekhyah müku, hütsüba Tata la, wü liro lithsachonü, Tata driver ti, truck driver ti khyang, anengse jünung program amüla khüdu organize thsarüba. Limih michah aneng atsa nguba roko, ta abi akünyang khüdu nguchi khunü ngusohba tsü, driver ti, ri truck driver ti nü balongba, arüh te künyangre nü ko small token presentation. Aikiki arüh khyang jüba, arüh khyang tsuyongnung atsa rungnüm jüchoba, ihsanü ngure. Hütsüeko anengse jüba la, khingzenü nguchiba, action nguchiba khüdu di tsü, ihsanü hütsüta ngure. Tsingrangba khyang anengse jünung tsü, anyemüyangnung lile. Hila ihsanü khode Bible la, ihsa apümnü müdhe lile tangi, ihnü Bible reference khüdu anyü yonyüba tsü. Nengsekhi 89 arüh 11. Psalms number 89, verse 11. Khürünü memory tsarünü la memorize thsa yoba nye kohle. Khümüdeo khürünü la müdhechung linung. Hütsüeko hila yoba tsü heaven and earth, alimih, Neng ko alimih apüm tsü Iyo-e ko yonü lile. Hütsüeko alimih la neng ko alih abi yo thsakhang la apa tsü sü yo thsanung. Hütsü alümthingnung khüdu. Nengsekhi kureba münga, arüh münga, Psalms number 95, verse 5 la yoba tsü, the seas and the dry land. Akong ko kihti kihcha apüm tsü Abüdongba yo-e ko Tsingrangba yula yocho ngure. Nengsekhi thanyang ko arüh thüre. Psalms number 50 verse 10 la yoba tsü, kangza kanglungrüti, animals, creatures, apüm tsü Iyo-e ko Tsingrangba yula yocho ihsanü mütozah ngure. Akhi thanyang ko arüh thüre kheh la tsü, same number tsü ihsanü khode thingnang Psalms number 50 verse 11 la yoba tsü, uzati, ningcha yechiba alila rüchiba uza apüm tsü Tsingrangba yo-e ko ihsanü ngure. Hagai akhi anyüh arüh kih, hiba Hagai hi ihsanü mütümbaba la wükhang la khürünü Haggai hita mii tsire, khürünü Hagai, ihsanü Hagai ko tsire. Hütsüeko hiba hi alaa tsü Hagai Institute la training la zehde mahkhang arüh yo group la khüdu la zehde, arühnü Haggai ko yoba tsü ihsanü münyicheh. Ihsanü Hagai ko yokhang arühnü münyicheh ta ihsanü Hagai ko yoba akhi anyüh arüh kih la yoba tsü silver and gold. Hon ko taripi belongs to me. Iyo-e ko Tsingrangba yula. Hon ko taripi chah ko apa tu licho. Suna, koro, hiri te khu apa tu ihsanü alimih la mükyacho. Hiri apüm tsü Tsingrangba yo-e ko yonü lile. Daniel akhi anyüh arüh mükyala. Daniel chapter 2 verse 20 la thingkhang la wisdom and power. Lümlong, zii, apüm tsü Tsingrangba yo-e ko yore. And so on. Ihsanü thingkhang la mütozah ihsanü. Hütsüeko alimih la ihsanü yongchiba, lümlong ngunyüba, amüdhe ngunyüba, tase, mahkhang ihsanü hon ko taripi mükyaba, alimih la tu liro apüm tsü, nünü luthsa bitsaba apüm tsü, Abüdongba tsü Tsingrangba, alimih abi yo, neng abi yo, ihsa rüchiba, alimih khyangpaba hi apüm Tsingrangba yo, khang apa sü licho. Hütsüeko, we are just a steward. Ihsa tsü athingyerü khüdu tue. Ko tsü athingyerü tsü mii alimih apüm michah athingye sohrüba mah. Ta nü pümba, nü yo family la, kümüdeo, nü au khüdu thsakhang la, nü au thsaba, kukhi thingye sohrüba tuere. Nü tsuzarü khüdu thsakhang la, nü yo kukhi la, tu nguchi keh liro, hütsü thingyerü khüdu tuere. Ihsa apüm khyang, hütsüba athingyerü khüdu khüdu thsacho, ihsanü thingkhang la, hütsüta ngure. Hütsüeko, sü kheh la sü, alimih mühle, Tsingrangba kheh la lile, ko ihsa tsü Tsingrangba yo steward, athingyerü khüdu khüdu, ihsa apümnü lümkeh sohnyüre. Hütsüeko Tsingrangba-nü Mosa te, hütsü nengdang lüpcho la, lüpcho nengdang anengse jünung yoba tsü, yucho limih apüm la, chünye. Almost in all the countries, nations la, Tsingrangba khyang anengse jüba, some sort of festival, papa la khyücho, ihsanü ngure. Americarünü, November cho, müyuba Thursday, lede arühnü Harvest Festival, anengse jüba, Thanksgiving ko sü yoba, khyüre ko ihsanü, ai thrarüti yongchiba khang la ita ngurübai. Canada la, thingkhang la, arühnü, akhudiba, October cho, anyüuba, pariba nyüu nyümong, Monday, nyümong tsü, arüh sü, hütsüroh-i Tsingrangba khyang, anengse chonü, tsüti khüdu mongre ko yore. Khode ihsanü, anyührü limih, Ghana ko Nigeria, hiri la thingrünü, hiri Negrorü ko ihsanü, yoba, anyührütinü, arühnü festival, Yam festival konü, khüdu amüla, hütsüsü anengse jüba khüdu tsüti mongre. Ko yam ko yoba tsü ihsanü, naturally, mahkhang ihsanü, panu, hita mii yore tanye, pa tsobanü, pa tsobanü ko yonung. Hütsüeko pa tsobanü ti nengdang, anengse jüba, hütsü arüh yukheh ahilanü roba, hiri apüm nengdang Tsingrangba khyang jüba, arühnü hiba tsüti amüla tsü khyüre konü ihsanü thingmütheh chakang la hiri ngure. Adesü China limih la mii arühnü Tsingrangba khyang mahkhang tsüti amüla khüdu Harvest Moon Festival ba Chinarünü sü hütsü lede September chola, September achanglang hütsüri tsü mongre ko ihsanü ngure. Jihudarü yo yukheh la Bible la thingkhang la Abüdongba-nü Israelrüti te yoba tsüti adrong lile. Ko arühnü sü hütsüri tsüti papa tsü kyo mongrocho ihsanü khode thingnü hiri apüm tsü ngure. Ko arüh yo significance ti apüm tsü Tsingrangba khyang anengse jüba tu. Ko hütsüba Tsingrangba tsü apüm ihsanü müba Jisu Khrista tu tsü mah. Tanye palu anyicheh la, Tsingrangba-nü müwajüre ko hütsüba anyichehba la mungchoba. Indiarü yola ihsanü thingkhang la, Tamilrünü Pongal tsüti konü arühnü sü tsü khüdu mungre. Ala tsü Hindu Muslimrütinü. Mahkhang la desü Baisakha, Waisikha ko sü yonung kohle hiba tsüti hi Punjabrünü ala tsü Sikh ko Hindurütinü. Khütang lanyenü mungba tsüti khüdu lile. Keralarünü mungba, Malayalisrünü, arühnü Onam tsüti hi ihsanü khütang mungre ko arüh tsüti la, atongde tsü khüdu bichiba tsü singke thangto. Hütsüba tsü tapioca konü lile, hi tsü khütang atongde tsü bichicho ihsa ngure. Chünye hiba nyümong ko hiba bekhyah la mii, ihsa Naga limih la, chünye de, ihsa jünirü yangchungrü, yimchungrü. Ko hiba yimchungrü tsü dela arüh yuba tsü yimkim danü kherü tsü, ihnü pronunciation clear müthsa ta arüh mülichiba isap. Chünye de arüh sü hütsüba Metümnyo festival tsü lile. Ihsa aronung cho adikehlang, ihsa mii mumung tsüti tsü lirübai. Hiri apüm yukheh thingba khang la, apa tu nengdang mah tangi, Tsingrangba khyang anengse jüba, ihsa turünü mumung bekhyah müsayangdaba. Tsingrangba khyang apüm nengdang anengse jüchoba, ihsanü ngure. Tsingrangba yula, nengsekhi tsiba mükiba ki, hi khütang ihsanü lede khichiba, Tsingrangba yu khüdu lile. Nengsekhi tsiba mükiba ki, arüh khüdu ko anyüla. Psalms number 128, verses 1 and 2 la hita yonü lile. Sürünü Abüdongba yochongiro, sürünü abi yuzeng bichiro, arüh amüwanung. Ko hütsüba amüwanung tsü tu, verse 2 la, clearly yonü lile. Nü khehnü chisi chehcho, nünü tsunung, ko nü künyang ko zizang linung. Hiri yu hi ihsa yula asoe. Hütsüeko yuzeng bichirüti, Tsingrangba-nü mülacho, Tsingrangba khyang anengse jüba la sürü liro. Tunüo Israelrüti te Mosa chahnü dikehba arüh khyang jüba yola. Hiri tsüti anengse jüba tsü khütang atongde khüdu lile. Hütsüeko hiri tsüti mungcho khunü. Sürünü hiri yuzeng nyinü. Yujeba khüdu nguchirnü. Arüh khehnü chisi chehcho tsü tsutanung e ko yonü lile. Ko hütsüri amüwanungti tsü ihsanü ngure. Hila ihsanü jünirü nyü khüdu abükyü tsü America re tangi anyüh la re, ko abükyü tsü Christian kukhi atsa lanü, ko abi tsüroh-i, a talk show yo host, hostess khüdu lile, business larü, kuthsi alirü ko abükyü tsü actor khüdu, hila aningnü Oprah Winfrey. Abinü yonyüba, Oprah hi tsü Ruth yo, shitila ihsanü nguba, hütsüba Bible lanü khyüchoe. Hütsüeko abinü yoba tsü, nünü tu liro hütsü nengdang anengse jüng. Be thankful for what you have. Ata tsü nü aike likhang hütsü nengdang anengse jüng. Adrong likhang hütsü nengdang anengse jüng. Nünü, nü khüta anengse jüro, hütsüro du changkanung. Nünü mülicho nengdang du lümthingba müsi mükyang du likhang la, nü khodesü ajing mülinung. Ko nünü lümchoroh-i, münguchehnung ko yonü lile. Bekhyah apüm la, tu suro liro, nü tunü hütsü nengdang anengse jüng, ko nünü hütsüroh-i changkanung. Tangi nünü müliba khüdu nengdang du lümthingnü, nü kushirü building atsa khüdu lirübai. Tangi nünü lümba tsüla, khütang khütang nge RCC, double, triple story tsü yobobo, tsuzarüti müipi khyang flat khüdu khüdu lisohnyürübai. Nü liba tsüla building, just the floor khüdu du tsünü lile. Ta hütsü nengdang nünü akang yung lümthing phamüling tsü linung tenü la, nü ade flat khüdu la likhang. Hütsü nengdang anengse jüng, Tsingrangba-nü alaa tu mümüdheba, ihsa khyang müwajünung. Ta ih, ku ihnü lümchoroh-i flat mülire ko, anengse müjüba likhang la, nü hütsüba long müsaba la du changkanungba, ihsa khyang nyichehsohre. Hütsüeko, bekhyah apüm la, Tsingrangba khyang anengse jünungba tsü, khütang adrongde. Ihsanü Bible la, khüdu yangwünung Habakuk akhi asang la. Tsingrangba yula thingkhang la, shesi dongcha asi müsinge. Iyo olive dong apüm trücho benge. Iyo kanglungrüti apüm so benge. Ihnü Tsingrangba khyang mütozah anengse jünung konü, Habakuk-nü Tsingrangba khyang anengse jücho ihsanü ngure. Hiba suro bekhyah khüdu la ihsanü lümthingkhang la, Judarüti te Tsingrangba rü yukhaba khüdu ronü. Arüh Babylonrü khehla, yangtsilang nobaba, hütsüba suro la, arüh alongdi apüm changka beba, hütsüba suro la, apüm, apüm kingdom nü, changkang soko, alongdi mülinü lide. Habakuk-nü la, hiri suro apüm la sü thsange, yangtsilang sü linge, tu suro la linge, hila, ihsanü akhi asang arüh thüre thünye, thüre kehla tsü, thingba tsü. Shesi dongcha asi müsinge, mahkhang la iyo ngurüsi dong asi müsinge, olive asi müsinge sü. Ko I khyang tsamarünü, tsuyong atsa müjinge. Kanglungrüti apüm changka binge. Yet I will rejoice in the Lord. Ihnü lede Abüdongba la künyangnung. Tsingrangba khyang anengse jünung. Abinü bekhyah apüm la anengse jüchoba. Ihnü chingelang ihsa te yonyüba tsü. Künyangnü thangchi lide, Tsingrangba khyang anengse jüng. Müliba lide, Tsingrangba khyang anengse jüng. Habakuk-nü Tsingrangba khyang anengse jüchoroh-i. Hila ihsanü George Muller, hiba hi anengkhong nyitsarü khüdu liko. Abinü, abi akhulang bekhyah la, abinü orphanage, amüla khangthunü, nyitsarü khütang hütsüta kangnü, adau mülirüti, mürürüti, kangchehchoba, ihsanü yukheh la ngure. Bekhyah khüdula, abi hütsüroh-i nyanya khüdu, azarüti hajar khüdu milang lile, arüh khyang taptinungba tusü mühle. Arüh khyang ade thasa khüdu tapnungba mii mühle. Tanyi arüh shibülung pümba lede roh-i George Muller-nü nüba. Arüh apüm Tsingrangba khyang tsuyongnung nengdang anengse jü dangkhidangnang cheko yoreba. Hütsüba anengse jüde azarütinü thingko hütsü nyanya apa te roh-i tsang hirü süba yobaba table la tsingtsang la tusü mühle. Tanyi Tsingrangba khyang licho sako du tsü anengse jüchoba ihsanü yukheh la. Tsingrangba rünü anengdang shi khüdu thsanungba yukheh khüdu thsachoba. Arüh dangkhidangnang kaba yade. Arüh kukhang la trongtrong chichoe ko yore. Ko kukhang la trongtrong chiba yade. Tsingrangba-nü alirü khüdunü I khyang lasih king la chünyang hiba tsuyongnung hila nührü khyang jünung chota choe konü hironü arüh khyang jüba. Hütsüla tapti lide. Adesü sako bekhyah la tsü nyiki ihrü langla la kutsichoba. Gari thsanyang beba mütsicheh beyachoba. Hiba nyiki hi tsü hiri orphan rü khyang ting konü hütsü nyanya hiro jüba. Hütsü nyanya anyemüyanung Tsingrangba-nü hütsüta müwajüchoe ko yore. Hütsüeko George Muller-nü bekhyah apüm la thangchi linye ihsanü Tsingrangba khyang anengse tsü jübai. Ade tsunung müliba yanye Tsingrangba khyang hita tu anengse jübai. Tunüo anengse jüba la amüwanung amüla licho ihsanü ngure. Ihnü iyo yunü azikehlang rode. Hila achangka tsü Mark thüre müyala. Nyükhüdu anengnü Mary. Ihsa apümnü müdhele ko hütsü abi kyanü Jisu Khrista müyejüba. Hütsüba yukheh ihnü ba tsü ihsa te müthapre. Hiba Mary hi tsü exactly Mary hütsüeko nyitsarünü müyocheh. Tanyi probably hütsüba tsü Lazarus yo afü ani Mary thsanung-e. Sü Lazarus asücho lanü kangli sohcho. Hiba nyitsarü yo jünirü Mary-nü abinü ihsanü Bible la tsü thingkhang la arüh asang lanü takuda shila thingkhang la abinü akhümlichi tuchi atsauba hiro Jisu jingcha mükhurangnü tongkehchoba ihsanü ngure. Hila English rünü nard ko yoba hi ihsanü commentaries ti baba la thingkhang la hiba hi tsü ihnü Google la ihsa tuwanü ang ko ihnü thingnung khütang mükap thingko tanyi ihsanü la müyocheh. Tanyi hiba hi tsü abi tsü perfume akhümlichi kehba awa khütoi ko yore. Ko hütsüba tsü tuchi külüpba ala tsü China ko India limih la hütsü azong likhürü la ngure ko yonü lile. Kamateo ihsa limih la mii linung mah-o hitanü ihnü hiyangchide study thsachehba tsü. Ko hiba hi hütsüba Bethany la hütsüba tuchi tsü India limih lanü hiba choe ko parü amüdherütinü yore. Ko hütsü ihsanü chünye commentaries la tsü sü thingba khang la hütsüba nard tsü India la ngure ko yonü lile. Nührünü wüba hütsüba thingchi thing. Hütsüeko hiba akhümlichi tuchi atsauba tsü abinü hiroba Jisu jingcha abi yo alabaster fü khüi liro. Hiba alabaster fü tsü ihsa yula mii hila achinglang footnote la chonü lile. Lishenü tsü tang külüpcho fü ko hiba tsü akhümlichi yobaba münati ko yobare. Khode tsütarünü mübraba hütsü tsü khehcheh khere ko thali abi tsü changka pehba khütoi. Hütsüeko hila hiba khingkutpü Mary-nü Jisu jingcha hironü tongzi jüba tsü hütsüba tuchi tsü anga atsa-e ko yoba aichi kang khüdu yo daily wages. Nyümong müku shesheba kang khüdu yo tsiye ko yole. Ata tsü anga chonge ihsanü mücheh thingkhang la. Hütsüba tsü hiro Jisu jingcha müyejüchoba. Akuwanü hütsü nibechoba. Nyitsarü khürünü criticize thsacho ihsanü ngure. Hütsüba tsü atong te mah. Tanyi hila hiba Mary-nü Jisu khyang atsauba apung tsü sü mübra penye tatu, hitenü michaba, tusü mühle, priority. Abi yo priority ba tsü Jisu khyang müyejünung, anengse jünungba, chongchehchoba. Jünirüti ihsa, yula, priority ko yoba, amichaba, atong teuba ko yokhang la, hütsü chah ko apa tusü mühle. Nünü lang khüdu nengdang priority khüdu lümkhang la, Ashibülung wünung bekhyah la, khümüdeo shaja müirü la, Olympic shaja shaja yarübai. Khümüdeo khürü la ade YouTube la live thingyarübai ihsa, tsingyu yaba mahkhang ashibülung khenyarübai, khaulang shaja thingyarübai. Ta nünü khüiba priority jüro, hütsüba lang limüla pü thingnung. Nünü khüiba priority jüro, chünye lang nü office lang wünung lirübai, tsuzarü nengdang school lang wünung lirübai, adesü amülung yo society khüdu meeting lirübai, lang asang. Khüilang wünung, nünü khüila priority jürünü, hütsüla wünung. Nünü khüiba tsü atongde, ihnü khüiba tsü atongde ko lümrünü, ihsanü hütsü khyang tsü akhudiba yanglih jünung. Hütsüeko hiba, alabaster fü khüdu larümnü, abinü angadrong nengdang Jisu jingcha atongkehba tsü, abi nengdang priority tsü Jisu Khrista thsachoba. Hila ihsanü thingkhang la, hiba bekhyah hi, not the time of thanksgiving. Tsingrangba khyang anengse jüba bekhyah khüdu sü mah. Mahkhang it's not the time of festival. Festival tsüti Mosa-nü Israelrüti khyang Tsingrangba-nü yoba tsüti bekhyah khüdu tsü sü mah. Ta just normal time bekhyah khüdu la. Bekhyah suro khüdu la hütsüta nguchichoba. Ihsanü ngure. Jünirüti chünye ihnü ihsa te yoba tsü. Tsingrangba-nü müwajüba. Kuthsi koroti anengse jüba bekhyah du tsü mah. Festival bekhyah la du mah. Tanye bekhyah apüm la ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung khütang atongde lile. Ko hiba anengse jüba tsü ihsa khila yula, ihsa mübüba la, ihsa yo anengse jüba la nohlüm khyünung atongde ko anyüu la, ihsa kangcho licho, ihsa khyang müwajücho lanü Tsingrangba khyang anengse jünung tsü khütang atongde. Chünye khütoi-nü ihsa la town la lirü tsü pathsa luthsa phitsarü mühle. Tanye tu kangrüti khürünü, hüna uza kangrütinü, amübü khürünü hiro jüba linung. Hütsüri mii mülirüti kuthsinü, aranglanü Tsingrangba khyang anengse jü hiro jüba linung. Hütsüeko hiba, mübüba ko anengse jüba tsü. Chünye, anengse jüba la du changkanung mah. Ta suro apüm la, bekhyah apüm la. Hila, Mary-nü, bekhyah mah khüdu la mii, Jisu khyang anga adrong nengdang müdidongba anengse jünü müyüjücho roh-i. Ihsa akang la, tu tsidi koro liro, tu atongdeuba liro, hütsüba atongdeuba tsü Jisu yo thsasohnung. Hütsüba atongdeuba tsünü, Tsingrangba khyang anengse jüba la, ihsa apüm ihsa yutsirü khüdu khüdu thsanung, hiba Tsingrangba yu, akhikya kunü, ihsa te changdare, Tsingrangba-nü hiba yu khu, ayuchirü apüm müwajüng. Anengse jüba thapcheh la, khütoi-nü nohlüm khyüko, künyangre. Adesü tangchi müshorünü hiri müshochoko, künyangre. Ihsa technical team tinü, hiba live streaming thsachonü, ade dashi thsayale, hi nengdang anengse jüre. Adeba bekhyah ihsa müchangnü du dangkhidangnangba ihsa zasho khi tsü chünye langla ihsanü müwajüng, müwajüng, uwa ihrü müwajüngba. Hütsüba khi thsanü ihsa zashonung. Hütsüeko ihnü thali dangkhidangnang yunü müyore. Tangi ihsa apümnü dangkhidangnang yunü khüdu bichingeba tsü. Tsingrangba-nü müwajüko, anengse jüko ihsanü. Tsingrangba te ihsanü amüwanung chingnungba tsü. Tsingrangba ihsa nyitsarütinü sü. Khüdunü khüdu müwajünungba. Tase jüng, anyicheh jüngba tsüba amüwanung chingnü ihsanü dangkhidangnangnung. Hütsüeko ihsa müchangnü du, yuva chüro dangkhidangnang müwajü khi thsanü ihsa zashonung. Nü nengsere, hiba bekhyah nengdang Abüdongba nü khyang anengse jüre. Lüpcho nengdang anengse jüre. Nü müi, nü achomang, nü langnüba atroba nengdang anengse jünü. Ihrü nyitsarütinü Abüdongba. Thaliba amüwanung changnanungba nyichehnungba nünü ihrü khyang tase jüng langnüba jüngba ihrü nünü te züdenü dangkhidangnangre. Khütoinü nohlüm khyüchocho arüh akangti nünü müwajüng. Arüh akangti arüh shulutsa yoba jüng. Arühnü Tsingrangba chünye lang. Hiba amüwanung changdaba hi amükang mütsanung. Abüdongrü khehla yoba jüre. O I Tsingrang lüpcho lanü nü adikeh lanü nünü ihrü trochoba. Hiba bekhyah achingkang sohchoba. Anengse du jünü. Ihrü zasho lingesü. Nü müwanung, nü langnüba atroba la ihrü zasho songba. Jisu Khrista khehla anengse jü amüwanung ching dangkhidangnangre, lede nü lümchang. Amen. Müwajüng. Uwa ihrü müwajüng. Amen.